Witam, tu Andrzej z Witryny Świat Ducha. Dzisiaj opowieść dla osób udręczonych przez życie, przez własną duszę, u których pojawia się niemożność, autosabotaż, depresja, u których podświadomość bardzo mocno wpływa na życie. Spróbujemy się dzisiaj przyglądnąć, jakie to mogą być przyczyny tych stanów z obszarów duszy tego człowieka. Opowiem o tym, co to są te stare dusze, o tym, że taka osoba może mieć trudną, tragiczną historię osobistą, mogą być traumy, złożone traumy i że dusza w tym momencie może nie atakować z zewnętrza, ale bić w siebie, może bić w osobowość. Także mogą być na przykład trudności w życiu materialnym, czy relacyjnym, związkowym, małżeństwie. Będę mówić o budzeniu duchowym, ale też i przygnieceniu. O tym, jak energia traum wylewa się wokoło. Powiem coś na temat psychoterapii i terapii wglądowych. Na sam koniec w ogóle o terapiach wielowcieleniowych powiem, jakie są tam potrzeby, jakie rzeczy trzeba poprawnie działać, żeby poprawnie wykonywać, żeby w ogóle się przygotować do tych terapii wielowcieleniowych, bo czasami to po prostu no tak z ulicy nie należałoby tego robić. Później jakie codzienne, no wcześniej, jakie codzienne ćwiczenia duchowe warto robić. No i też są takie sprawy, że wiele osób ma przeżycia duchowe, ale zaczyna od takiej duchowości lajtowej, takiej typu happy, szczęśliwość, radośnie, coś tam, nie? I się okazuje, że później, że jest gorzej niż myśleli. I dlaczego? Tak, także takie tematy. Dzisiaj na obrazku bardzo stary dom z kamienia z dachem zrobionym z trawy. To chyba trawa jest. Tak kiedyś były takie niekiedy domy w niektórych miejscach na ziemi. I jest on nad jeziorem jakimś. Czyli tak symbolicznie, to nie jest coś młodego. Dzisiaj nie będziemy mówić o nowych rzeczach, o fajnych takich do przodu. Także poszukiwacze dopaminy możecie sobie iść w innym kierunku, bo dzisiaj dopaminy nie będzie. Dopaminy nie dowieźli. Natomiast będzie o czymś, co jest z dawnej historii i nawet nie naszej jako osobowości historii, ale historii naszej duszy. To raz, czyli takie rzeczywiście stare, dawne zaszłości. Ja osobiście nie lubię historii tak, żeby się czymś fascynować, ale to po prostu jest tak, że to nas dotyka osobiście wręcz i w perspektywie osobistej jesteśmy tym jakby dźgani czasami wręcz. I dlatego mówię, że są osoby udręczone przez właśnie takie efekty wielowcieleniowe działania dusz. Ale tutaj jest na obrazku też jezioro
I też jest, proszę was, coś, co się nazywa duch. Tam jest taka, jakby to powiedzieć, takie powiedzenie, gdzie woda, tam duch. I możecie zresztą zobaczyć, że ludzie jak są przy zbiorniku wodnym jakimś, czy to jest ta rzeka, jezioro, staw, potok, to o wiele częściej fotografują jakieś ujęcia, które są razem z tą wodą, niż inne bez wody. To na bank. Bardzo, bardzo wiele przyciąga woda. Dlaczego? No bo jest energia. I też no, czasami są zakotwiczone jakieś duchy, czyli byty, jakieś istoty tam w tej czy przy tej wodzie, czy w tej wodzie są zakotwiczone takie duchy i to też przyciąga duszę, że dusza no może nie jest zafascynowana, ale chętnie fotografuje wodę. Natomiast dusze potrafią być zafascynowane, kiedy jest tak zwane uroczysko, czyli taki kawałek przyrody, często niewielki. Może być to kilka metrów czy kilkanaście metrów, w którym właśnie jakby są obecne na przykład duchy przyrody i wibracja tamtego obszaru jest o wiele wyższa, o wiele wspanialsza. To po prostu uroczysko, no to jest takie miejsce urocze, tak można powiedzieć. I tam w ogóle już jest ekstra przyjemnie, ekstra ładnie, ekstra, a to właśnie za sprawą tych wibracji, tych bardzo wysokich wibracji ducha, od duchów, które tam się mogą pojawiać. No dobrze, ale to tak na marginesie, taki symboliczny obrazeczek. Także jeżeli ktoś ma ducha, to jest w stanie sobie w miarę radzić, jakoś rozwiązywać problemy na co dzień z własną starą duszą. Co to są te stare dusze? Ano to są takie dusze, które już niejedno przeszły i w tym wcieleniu pojawiają się, jakby to powiedzieć, z pewnym bagażem, czasami bardzo dużym bagażem. Ja tam na witrynie Świat Ducha, na którą zapraszam, napisałem kilka artykułów na temat właśnie starych dusz i nie tylko, że są w różnym wieku dusze, że są młodsze dusze i że są starsze dusze, ale też i na przykład, że jest różna wielkość duszy. Że są dusze, które są mniejsze i bardzo często są młodsze z tego powodu, z tego powodu są mniejsze, że są młodsze, ale jak nabierają przeżyć, bo nie mówię, że doświadczeń, ale nabierają przeżyć, to taka dusza potrafi mocno stać się większa. Stać się mocno większa, ponieważ nabiera energii do siebie. I te dusze, które mają nabranych dużo energii, to są coraz bardziej stare. Coraz bardziej stare, ale też i człowiek, który ma taką duszę, no niestety później, w pewnym momencie, raz, że czuje się nieprzystosowany, nieadekwatny, tak jakby się czuł, że jakby nie przynależy do innych ludzi. Osoby, które mają zresztą dusze z innych linii pochodzenia, o którym piszę z kolei w artykule Istoty o innym pochodzeniu, to takie osoby mogą czuć się w ogóle jakby nie u siebie, na ziemi tak jak nie u siebie. Że tutaj żyję, ale to nie jest moje środowisko, gdzie ja w ogóle jestem. Będą na przykład pół życia sprawdzać, czy ja
tutaj pasuje, czy tam gdzieś indziej, czy jeszcze gdzieś indziej. A z kolei generalnie młode dusze i dusze z linii ewolucyjnej to oni mają wyrąbane na to. Oni tutaj, to jest ich miejsce. To jest moje miejsce, to jest, ja mam tutaj prawo to robić. Wszystko jedno, czy jest jakiś zakaz, czy nie ma zakazu. Ja mam prawo, bo to jest moja ziemia, bo to jest moje miejsce. Tak, mają dusze z linii ewolucyjnej, czyli te, które mogły być kiedyś duszami zwierząt, później ewoluowały do pozycji bycia duszami ludzkimi. Także tutaj o duszach starych. Opowieść dla osób udręczonych przez życie, przez własną duszę. O co tu chodzi? To jest to właśnie, że ludzie, którzy mają kłopoty bardzo często właśnie z osobami narcystycznymi, mogą być udręczeni. Udręczeni właśnie w tych związkach, w tych relacjach, a szczególnie w dzieciństwie. Kiedy to, ale niekoniecznie, może być to partner, na przykład narcystyczny partner i też taką duszę może udręczyć, czyli będzie się zachowywał bez wrażliwości na przeżycia wewnętrzne tej osoby. I w tym momencie można obserwować to, że taka osoba ma tragiczną historię, że pojawiają się traumy, czy też takie traumy złożone. Skrótem do tego jest CT, małe c, duże T. Kompleks trauma, czyli trauma złożona. Na przykład, że ktoś, jakaś pani ma męża, który ją nadużywa na różnych polach i od czasu do czasu robi jej po prostu, jak to mówiąc, można powiedzieć, brzydki numer, czyli ona przeżywa jakąś traumę i przez ileś lat się to nawarstwia. Ciągle ten sam agresor. Ciągle to samo i jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz. I pojawia się po prostu trauma kompleksowa. Może to wejść w obszar zaburzenia, czyli ta osoba może poszkodowana może w cudzysłowie tego psychicznie nie wytrzymać i może zacząć mieć zaburzenie przeżywania. I w tym momencie będzie to już złożony zespół stresu pourazowego. CPTSD. Complex Post-Traumatic Stress Disorder. Disorder, czyli zaburzenie. Bo na początku może nie być to zaburzenie, może być to tylko trauma, złożona trauma, kompleks trauma. Trzeba. No, warto to wyróżnić, bo to bardzo często widzę, że ludzie się posługują tym skrótem CPTSD, czyli kompleksowe zaburzenie posttraumatyczne, tak? Ale to, tak jak mówię, może to nie ujawniać się i wtedy to jest, to jeszcze nie jest zaburzenie, ale już jest kompleksowa trauma. Ten człowiek może nie wyglądać na tak bardzo zaburzonego. Może chodzić do pracy, może tam coś. O co tu chodzi? Zobaczmy to z perspektywy duszy. Jak tutaj mamy z duszy? No to tak jest, że osoby mające starą duszę bardzo często już mają, powiedzmy sobie, na przykład ducha przebudzonego i już mają, dajmy na to, wysokie standardy moralności. To znaczy, że taki człowiek już nie skrzywdzi kogoś świadomie, że tam podświadomie może tam ewentualnie przypadkowo coś się zdarzyć, tak, że tam dusza zacznie chcieć jeszcze trochę walczyć, ale już świadomie już taka osoba na przykład nie będzie chciała, nie będzie
będzie się wręcz odwrotnie, będzie chciała, jakby dusza chciała, będzie naprawiać to, co zrobiła krzywdę, tak? Bo dusza też nabiera świadomości, może nie tak dużej oczywiście jak duch, ale powolutku ta świadomość też jest i dusza sama sobie w sobie nie jest w stanie poradzić z tymi przeżyciami, z tymi często złożonymi i zakręconymi, przeciwstawnymi sobie przeżyciami, a jednocześnie nie chce na przykład robić krzywdy innym ludziom, a nawet swoim agresorom nie chce robić. Nie chce, jak na przykład są dzieci z dysfunkcyjnych rodzin i tam jakiś ojciec jest po prostu katem, jakiś jest tragicznie upośledzony po prostu, a żyje, ma dzieci i w ogóle tragiczna historia jest, ale dziecko takie może nie chcieć odwetu na ojcu właśnie, a dusza będzie niestety może po prostu zacząć działania autoagresywne, autosabotaż na przykład, czyli dusza będzie w tego człowieka samego, w ofiarę będzie bić. Będzie agresja wobec losu tej osoby. Dusza będzie bić w siebie, na przykład w osobowość. Będzie, jeżeli ktoś się oskarża podświadomie, tak, od wewnątrz siebie, dusza może człowieka sama oskarżać. No to właśnie jest z powodu tego, że nie chce agresji wyrażać na zewnątrz, ale już do osobowości już może być nieprzyjazna, może być bardzo krytyczna, oskarżająca mocno i tak dalej. Tak. Także tutaj jest też taka sprawa i też dusza może generalnie, jeżeli nie jest aż tak agresywna, to z kolei może popaść w depresję, bo może już nie mieć motywacji do działania. Może przez te, dajmy na to, ciężkie lata, przez te traumy stwierdziła, że po prostu nie ma sensu za bardzo żyć, nie ma sensu, nie widzi sensu, nie jest dostosowana, jest nieadekwatna się czuje, tutaj to nie wychodzi, praca, finanse nie wychodzą, własna działalność nie wychodzi, związki z mężczyzną, z kobietą nie wychodzą. Pojawiają się postawy depresyjne i osobowość chce, dajmy na to, coś osiągać, czy widzi, że tam inni ludzie, dajmy na to z klasy, o, ten osiągnął to, ten tamta osiągnęła tamto, to czemu ja nie, prawda? Bo co, ja jestem gorsza? No, jeżeli tam ktoś ma na przykład młodą duszę, młodszą duszę, albo jeszcze w takiej fazie, w której jeszcze można coś osiągać, to tamta osoba to osiągna. Ale tego nie widać, bo dusz nie widać, tylko czuć je. Duszę można wyczuć. Jasnowidzowie mogą zobaczyć to, albo też wyczuć, bo to jest jasnoczucie na przykład. Ja mam jasnoczucie i to jest dosyć łatwe. Myślę, że bardzo wiele osób ma jasnoczucie. Ja to już kiedyś mówiłem o takiej historii. Byłem kiedyś u kolegi tam nad jeziorem Otmuchowskim i on ma dwóch chyba braci, chyba dwóch ma. I tam rozmawiamy sobie, jeden z nich przyszedł. No taki wielki, ogromny, taki wiecie, osiłek taki, no jakby to powiedzieć, można by przypuszczać, że to jest człowiek taki nieczuły, taki wiecie, taki z gruba cięty i on tam jakiś biznes miał w tym czasie, może nadal ma, nie wiem. A my tutaj sobie o duchowości rozmawiamy. No to mówię, a on mówi, ja w tą duchowość to zupełnie nie wierzę. Mówię,
okej, nie musisz wierzyć. Nikt cię tutaj nie przymusza, a ja cię nie będę przymuszać do tego, żebyś uwierzył w duchowość. No i tak rozmawiamy, on się zaczął interesować i zaczął mówić tam o sobie, jak tam on ten biznes rozkręca, co tam robi. I mówi tak, no wiesz, bo jak wchodzi do mnie jakiś gościu, otwiera drzwi, robi kilka kroków w moim kierunku, to ja już wiem, czy ja z nim chcę robić interes, czy ja nie chcę z nimi robić interesu. A ja się zacząłem śmiać. No to ty jesteś jasnowidzem. On myślał, że ja żartuję. Ja mówię, nie, ty po prostu czujesz, masz jasnoczucie. Od razu na dzień dobry wiesz, z kim masz do czynienia przez jasnoczucie. I ty wiesz, czy chcesz z tym człowiekiem mieć do czynienia, czy nie, bo od razu po prostu twoja dusza ci też powie i od razu masz wnioski. Na dzień dobry. On takie oczy zrobił, mówi, o, to tak? To tak jest? No ja mówię, tak, no co się dziwisz, kurczę. Masz, przecież tego człowieka ani nie widziałeś, ani nie znasz, ani nawet wiele nie powiedział, tylko może dzień dobry powiedział, tak? On tak się dziwi, zastanowił, ojej. Także to wiecie. Niektórzy ludzie działają w obszarze duchowym, w obszarze dusz, nie wiedząc, że to robią. I to mogą działać naprawdę bardzo, bardzo intensywnie. No ale jeżeli tam, prawda, w szkole im o tym nie powiedziano, na religii im o tym nie powiedziano, bo to wiecie, wszystko jest zakazane, tego nie wolno, tamtego nie wolno, to człowiek po prostu taka deska wychodzi z tej szkoły, z tej religii, taka po prostu nieczuła, przynajmniej tak sobie sam o sobie masz wyobrażenie, prawda? I później jak tu żyć, prawda? Ale się daje, bo wiecie, tutaj możemy się dużo nauczyć. Co prawda nie od oficjalnych źródeł, bo one są bardzo często właśnie opanowane przez osoby mające niewiele wspólnego z jakąś mądrością. Zarządzający zaś mają wiele wspólnego z ciemnymi siłami duchowymi. Tam różne dyrektory, jakieś kierowniki, jacyś wiecie, szefowie, to bardzo często krokodylce mają i po prostu są po stronie ciemnych sił duchowych. No to więc co? Jaką, jakby to powiedzieć, jaką agendę mają chęć wykonywać, tak? Czy świetlistą, czy ciemną? No raczej ciemno. No to sorry, ale u nich się o duchowości człowiek nie nauczy, bo by jeszcze się uwolnił, bo by jeszcze się wyzwolił z więzów. No a tym siłom po prostu to nie w smak, że my będziemy się wyzwalać z więzów, prawda? No. Także my mamy możliwość obudzenia się duchowego. My mamy możliwość zobaczenia, kim jesteśmy przygnieceni, że nasze dusze są po prostu przygniecione, przywalone, że są zduszone, zdołowane, że te nasze dusze ledwo tam żyją. Dusza to jest taki autopilot życiowy. I żeby dobrze funkcjonowała, no nie wolno, żeby duszy tak przygniatać, żeby duszy tak robić kłopotów, tak? No ale ciemni oczywiście chcą, żebyśmy mieli jak najwięcej kłopotów, no bo wtedy, jeżeli mamy traumy, to my będziemy, jakby to powiedzieć, krwawić. Będziemy ciężko poszkodowani i wtedy nasza dusza się będzie pozbywać energii. Tak? To jest takie w cudzysłowie krwawienie duchowe, że to energia, kiedy po prostu są
uszkodzenia w ciałach subtelnych, w aurze, to wtedy energia wylewa się na zewnątrz. Jest dużo cierpienia i ten człowiek po prostu ma coraz mniej energii dla siebie, a energia cierpienia się wylewa wokoło. To ja widzę teraz to przecież. To jest jakby w cudzysłowie przykre, ale normalne zjawisko u tych ludzi, których spotykam na przykład w sklepie. W jednym, drugim, w trzecim chodzę i patrzę. No w różnych sklepach są różni ludzie, ale generalnie w tych tańszych jakby sklepach są tacy ludzie, którym jest bardzo ciężko. Jest bardzo ciężko żyć i oni są bardzo przytłoczeni i dużo cierpienia przeżywają i z nich po prostu to cierpienie wycieka. No a ciemni to po prostu są w siódmym niebie, no bo przecież darmowa energia dla nich do życia, tak? Do podtrzymywania ciemnej świadomości. No i przecież tacy ciemni, oni nie będą tak łatwo rezygnować z tego, bo dlaczego? Dlaczego by mieli z takiego łatwej zdobyczy rezygnować? Poza tym wiele osób ma traumy z poprzednich wcieleń. To się nazywa karma z poprzednich wcieleń i to po prostu są obciążenia u dusz, które przeszły tą barierę przez śmierć, czyli na poziomie przyczynowym, bo jest tak, fizyczny, eteryczny, astralny, mentalny, przyczynowy. I do mentalnego wszystko się rozkłada w czasie śmierci, ale przyczynowy zostaje. I tam w przyczynowym już są zalążki karmy i to przechodzi na następne wcielenie i się człowiek wciela i że tak powiem w cudzysłowie znikąd okazuje się, że ma, z czasem się okazuje, że ma obciążenia. Dlaczego? No takie to miłe było dziecko i zobaczcie na kogo wyrosło, tak? No dlaczego? No dlatego, że się zaktualizowała karma, że te zapisy w duszy się wcieliły, bo dusza się nie wciela od razu cała, bo często jest bardzo duża i to wcielenie jest stopniowe, jest proces wcielenia. W duszach jest bardzo dużo procesów i jest po prostu proces wcielenia się. I taki człowiek, kiedy po prostu mu ta karma w pewnym momencie się uruchomi, może od pewnego momentu nawet w swoim życiu zacząć się gorzej czuć, że może się gorzej po prostu gorzej żyć. Tutaj też jest sprawa tak zwanych spłatorów karmicznych, to znaczy, że dusze, które dajmy na to z moją duszą miały zatarg w poprzednich wcieleniach, których na przykład moja dusza pokrzywdziła kiedyś, te osoby, te dusze w poprzednich wcieleniach, no to one bardzo często tak dużą chcą, tak mocno chcą odpłatę wziąć na mojej duszy, że będą się tutaj wcielały blisko mnie, albo nawet mogą być moimi rodzicami. I dodadzą mi do pieca po prostu w tym wcieleniu i stwierdzą, że nie mam co się tutaj jakby wyobrażać sobie, że moje życie może być fajne, bo oni mi uprzykrzą to życie. I w tym momencie na przykład będą tacy rodzice bardzo nieżyczliwi, czy wręcz agresywni, czy wręcz degradujący dla dziecka. Oczywiście to może być pod ładnym płaszczykiem tym narcystycznym, że wiecie, na zewnątrz jest wszystko glanc, że dziecko jest w najlepszym porządku, że oni są najlepszymi rodzicami pod słońcem, jak się zajmują, a tutaj jest to w ten sposób i w ten sposób to dziecko jest zaopiekowane i tak dalej. Wszyscy, wiecie, te latające małpy w rodzinie będą po prostu w małpi sposób wszyscy popatrzą i mówi, o jaki wspaniały ten człowiek jest, jak umie
to dziecko zaopiekować, a ono jest takie jakieś niechętne do tego rodzica. Czemu ono takie niechętne? Przecież to taki wspaniały człowiek, prawda? No i wszystko od razu oskarżenie idzie na dziecko. To właśnie jest domena narcystyczna. Narcyzi tak pięknie umią zrobić sobie dobrą prasę, dobry wizerunek. Także po latach takich ciężkich przeżyć, nadużyć, wręcz tragedii życiowych, taki człowiek nie umie żyć, bo dusza została zdegradowana, a czasami nawet mocno zniszczona, nawet w tym wcieleniu. I to, co mówię o tej duszy, to potwierdzają psycholodzy, że tam po prostu jest trauma, tak? Czyli zranienie. Po grecku trauma to zranienie, zdaje się. Czyli takie ciało duszy tego człowieka jest mocno poranione. I jak żyć z takimi ranami, które co więcej się mogą nie goić, bo tak jak piszę na moim blogu, no to tamto poranienie od krokodyli to nie ulecza się z czasem. Nie. To nie jest tak, że czas leczy rany. To jest akurat fałszywy trop. Dopiero terapia często długotrwała, często modlitwy wstawiennicze, dopiero coś potrafią pomóc, ale naprawdę trzeba się często mocno zaangażować. I taki młody człowiek mówi tak, no przecież co ja im zawiniłem? Jeszcze mam się terapeutyzować, jeszcze mam pracować nad sobą, jeszcze mam i nie mam, jakby to powiedzieć, źle mi się żyje, miałem kiepskie dzieciństwo, nie mam perspektyw dobrego życia, nie mam dobrego związku, dobrej pracy nie mam. O co tu chodzi, prawda? No to jest właśnie cały taki zespół niedostosowania, można powiedzieć, i udręczenia takiego przez osoby, zwłaszcza właśnie przez osoby zaburzone, toksyczne, narcystyczne. I w Polsce jest tego bardzo dużo. To raczej mógłbym powiedzieć, że to jest norma niż wyjątek, bo tak można by było powiedzieć. No to tam zaburzenie to są jakieś wyjątkowe przypadki. Jak ktoś umie patrzeć, to zobaczy, że wiele przypadków jest po prostu, jak to można powiedzieć, niezdiagnozowanych. Także co z tym robić? Ja bym proponował, żeby zacząć od codziennych ćwiczeń psychologicznych czy duchowych, na które mogłyby składać się na przykład pisanie dziennika, pisanie afirmacji z odpowiedziami, obserwacja swojej duszy, co ta dusza robi, co danego dnia przeżywam, jakieś coś, co się nazywa tabelą uczuć, tabelą emocji. Są takie tabele i po prostu sobie pisać, co ja przeżywam, dlaczego, co moja dusza przeżywa, bo to niekoniecznie ja muszę w osobowości mieć takie postawy jak moja dusza. Moja dusza może mieć zupełnie osobne przeżycia niż ja. Niż ja jako świadome ja, jako osobowość, to może być zupełnie co innego. Możemy się rozmijać, ja mogę być na przykład wściekły na moją duszę z punktu widzenia osobowości, bo moja dusza tam na przykład kogoś, dajmy na to, chce dojechać, bo jest wściekła na kogoś, a ja jestem wściekły na moją duszę, że powinna to zostawić, powinna się porządnie zachowywać i nie robić mi kłopotów, tak?
Bo jeżeli, dajmy na to, ta dusza zrobi jakieś coś niedobrego komuś, no to kto będzie zbierał efekty? No, osobowość, ciało będzie zbierać efekty, tak? Można liczyć się z jakimiś na przykład nieprzyjemnościami i tak dalej. Przyczyna w duszy, a po prostu osobowość i ciało mogą zbierać efekty. Także tutaj trzeba wiedzieć, że nie jesteśmy tak jednolici, jak tutaj nam mówią. I możemy, zresztą profesor Dąbrowski świętej pamięci mówił o nieprzystosowaniu, o dezintegracji pozytywnej i tam jeden z tych punktów jego skali był dynamika podmiot, przedmiot w sobie. To znaczy w sobie czujemy, że jedna część jest podmiotem, druga jest przedmiotem świadomości, zainteresowania, refleksyjności, że ja jako świadomy ja mam refleksyjność wobec tego, co ja osobiście nazywam to duszą. Ktoś inny może to nazywać podświadomością, nieświadomością. Różne może być rzeczy. Można mówić o wzorcach przeżywania. Różne rzeczy się dzieją. Chodzi o to, żeby działać ze sobą, żeby wypunktowywać, zajmować się konkretnymi swoimi przeżyciami, konkretnymi i też szukać rozwiązań. Chociażby w książkach, w jakichś naukach, w filmach w internecie, w tekstach w internecie. Jest tego dużo. Nie musimy od razu patrzeć się na pierwsze rozwiązanie, jakie nam przyjdzie, bo dla różnych dusz, dla dusz o różnym wieku są różne rozwiązania, tak? Tak jakby dajmy na to, że jest paliwo do samochodu benzynowe i to jeszcze różne oktany, jest paliwo dieslowskie do samochodu, jest paliwo na przykład do parowozów jest inne, może też być dieslowskie, do samolotów jest inne paliwo, prawda? I tutaj różne dusze mogą funkcjonować na różne sposoby i my możemy zobaczyć sobie właśnie dla naszej duszy jaki typ na przykład psychoterapii, podejścia psychologicznego, podejścia filozoficznego pasuje, co mi odpowiada, co mi nie odpowiada. Rozwijamy świadomość. Także nie obiecuję tutaj od razu wspaniałości, bo życie tutaj jest dosyć rzeczywiście ciężkie i są po prostu istoty, które tutaj nas, no powiedzmy sobie, zarządzają, jak to w szóstym rozdziale listu do Efezjan mówi się, że są pewne istoty zarządzające tutaj ziemią. I to nie są istoty od Boga, takie, że to są dobroczynne. Nie. To tutaj tą ziemią inne istoty rządzą. I o tym jakby cichutko jest i wszyscy by chcieli zapomnieć, natomiast kłopoty, jakie tutaj mamy na ziemi, nadal są i wcale się nie chcą jakby zwijać. Są po prostu, no ciemni muszą mieć kłopoty tutaj na ziemi, muszą tworzyć zawieruchę, ale też nie mogą nakazać nam, żebyśmy się w tej zawierusze odnajdywali. Nie mogą nam kazać, żebyśmy musowo poddawali przeżycia tym wszystkim kłopotom, które tutaj są.
tak? Przykładowo kilka lat temu właśnie mieliśmy taką akcję globalną, w czasie której bardzo wiele osób było mocno zaniepokojonych i w ogóle wybitych z dobrostanu, ale to w większości byli ludzie bez ducha, bo oni nie mają refleksyjności, nie mają umiejętności rozpoznania, co tam w nich działa. I bardzo mocno ucierpieli przez ten okres. I nabrali i zarówno sporo karmy, sporo lęków, sporo jakichś tam przeżyć przykrych. No, ale tak po prostu było, że był atak ciemnych i tyle, no. Tutaj jest warto też wspomnieć, że jest taka duchowość typu szczęścia, typu happy. O, jak fajnie tutaj duchowość jest po to, żeby osiągnąć wspaniałe sukcesy w życiu. No to tak średnio. Tak bym powiedział, że jest to troszeczkę oszukiwanie siebie. To tak jak z tym książkami Spaldinga, który ponoć był w Indiach, w Tybecie i ponoć opisywał tam właśnie swoje przeżycia, jakie to tam ciekawe osoby spotykał, ale tak wiecie, czytałem tą książkę i patrzę, mówię, kurde, przecież te osoby, których tam spotykał, to były w większości związane z religią katolicką. To się kupy nie trzyma. Ale powiem wam, że było ileś osób, które było przekonane, że te książki są bazowane na prawdzie, że po prostu stwierdzili, że no tak, to jest wspaniałe, ojejku, jaki to wspaniała rzecz, nie? To znaczy, że po prostu dusze tych osób łyknęły ten przekaz i po prostu tą taką podstawioną duchowość, taką szczęśliwościową duchowość uważali za prawdziwą. No niestety po jakimś czasie to może po prostu mogą przejść do realiów i do zauważenia, że tak aż łatwo nie jest tutaj na świecie. I ta cała, jakby to powiedzieć, akcja związana z narcyzmem, z tym, że tutaj odkrywamy ileś osób narcystycznych, no to jest to, jest to po prostu związane z tym, że widzimy te sprawy w realnym świetle, a nie takim podkolorowanym, prawda? Często jest to trudne. Często jest to trudne i no niestety, ale tak no musi widać tak być, no. Tak. No i tak na koniec o terapiach wielowcieleniowych. To taką terapią na przykład może być coś na kształt sesji regresingowych, sesji takich podobnych do kalogerogryfasji. Ja to nazywam sesjami wglądowymi, regresyjnymi. To może dać wglądy w to, co dusze przeżywały kiedyś w dawnych czasach. I dzięki temu możemy sobie jakoś troszkę bardziej poukładać to, co tam ta dusza jakby przeżywała. Ale też nie ma co się jakby fiksować na tym, że to musi nas uleczyć, bo może nas nie uleczyć. I byśmy byli na przykład rozczarowani tym, że to ja tyle zainwestowałem tam na przykład w te sesje, bo to niektórzy pobierają jakieś horrendalne pieniądze za to, no, utrzymują siebie na wysokim stanie, poziomie zarobków i w ogóle wiecie, no niby mają prawo, niby to jest tak, że
o ile znajdą ludzi, którzy chcą im te pieniądze płacić, no to mogą sobie to robić, w cudzysłowie mogą, tak, ale ja myślę sobie, że wiedząc, że to niekoniecznie musi pomóc, że to być może, że dla młodszych dusz to pomaga, fajnie, ale to jest robienie po prostu takiego świętego interesu, tak jak kiedyś sprzedawali odpusty w kościele, tak? Taki święty interes, że o tutaj macie, wiecie, tutaj jakieś pozostałości po jakimś świętym, to jak zapłacisz tyle za te pozostałości, no to będziesz miał na przykład, czy miała ileś tam lat w czyśćcu mniej, tak? No niby fajnie, ale tak się to nie dopina troszeczkę. Tak się to nie dopina, bo to tak nie działa, tak? I po prostu po iluś latach tego sprzedawania odpustów to niestety dla wielu, bo to był świetny interes, wiele osób jakby płaciło i w to wierzyło, ale to fałszywe, oszukaństwo jest. Także do terapii wcieleniowych ja bym powiedział, że są pewne wymogi. Tak jak Leszek Żądło mówił zawsze, że te sesje regresingowe muszą być poprzedzone, działaniami osobistymi, takimi jak medytacje, afirmacje, modlitwy. No i dopiero mogą być sesje regresingowe, bo tak bez tego, tak z ulicy to jest po prostu, no może nie jest niebezpieczne, ale to się po prostu nie dopina. Tam ten człowiek sam może nie wiedzieć, z czym ma do czynienia. Tak naprawdę i może nie być wręcz nawet wystarczająco mocno duchowo obudzony. Także praca własna w tych działaniach to też jest potrzebna, żeby w ogóle złapać te treści, złapać konwencję, złapać możliwość wchodzenia w te odmienne stany świadomości, bo to nie dzieje się na codziennym stanie świadomości, kiedy umysł jest w stanie beta, kiedy są fale typu beta obecne w mózgu. To raczej przechodzi się do fal alfa, do fal teta i wtedy coś się dzieje. No dobrze. I jeszcze na koniec egzorcyzmy. Też warto pamiętać o tym, że tutaj po prostu nasza dusza może przyciągać też jakieś byty z zewnątrz, które tutaj też będą chciały na nas żerować i trzeba od czasu do czasu może się ich pozbywać też. Ja nie mówię, że szukać na zewnątrz siebie przyczyn tego i obwiniać te byty, czy obwiniać innych ludzi, czy cokolwiek, bo bardzo często jest to tak, że przyczyny są w nas i nasza dusza jakby wylewa tę energię cierpienia na zewnątrz i inne dusze przychodzą i pokazują naszej duszy, nam samym, prawda, że i triggerują nas. No zobacz, to tak jak małe dziecko, jak na przykład jak pijak się zatacza, tak? No to małe dziecko, taki chłopczyk iluś letni, może tam podejść do tego pijaka i też mu tam pokazywać, jak taki się zatacza, zobacz jak ty się zataczasz, jakie to głupie, nie? To takie naśmiewanie się z kłopotów. Naśmiewanie się, tak? No. To jest wtedy, kiedy właśnie na przykład z tego pijaka wychodzą te energie cierpienia, a dusza tego chłopczyka stara się pokazać tamtej stronie, jak to widzi. Ten chłopczyk z osobowości to nie pokazuje tego, nie umie nawet jakby zrozumieć, z czym ma do czynienia w tym pijaku. Albo jak
ktoś jest kulawy, tak, to no to dajmy na to, dzieci mogą przezywać tego kulawego albo, no może teraz nie to, ale kiedyś w dawnych latach to tak bywało i albo naśmiewać się, albo pokazywać mu, naigrywać się, chodząc właśnie tak, że będą same udawały, że kuleją, tak? Dlaczego? Dlatego, że ten człowiek, który kuleje, no niestety, ale ma te energie uszkodzone i tymi energiami uszkodzonymi cierpieniem sieje wokoło. Wokoło tego rozsiewają się te energie cierpienia, te energie jakby to powiedzieć, niefunkcjonalności, bólu wewnętrznego, tak? I te dzieci zamiast wesprzeć, zrozumieć tego poszkodowanego przez los człowieka, zamiast go jakoś, dajmy na to, współczuć, to one mu po prostu jakby palec w oko wsadzają. No zobacz, zobacz jak kulejesz, zobacz, nie? To znaczy pokazują mu, że w jego duszy, w własnej duszy są przyczyny, jakieś przyczyny na to, że tak kuleje. To nie jest tylko takie, wiecie, od pokazywanie złoczynne, niechętne wobec tego człowieka. To tak by się tylko wydawało, że o, tutaj mu pokazują, naśmiewają się, wyśmiewają się z tego, że on jest upośledzony. No nie do końca. Owszem, oczywiście robią mu przykrość, ale to nie jest jakby głównym celem ich dusz. Być może w osobowości tak jest, być może osobowości tych dzieci rzeczywiście chcą się wyśmiać, pośmiać się, prawda, z tego cierpienia. Natomiast dusza jest nierefleksyjna i jakby wzmacnia, inspiruje te dzieci do tego, żeby mu to pokazały, bo dusze bardzo często nie mają przekazów słownych, nie posługują się tak jak my językiem, dopiero trzeba rozmawiać, umieć rozmawiać z duszami. Natomiast bardzo często dusze posługują się językiem przeżyć, wydarzeń w życiu. Napisałem kiedyś taki tekst. Wydarzenia w życiu są językiem twojej duszy. I tak właśnie najpewniej jest. Także jeżeli nam się coś wydarza, jeżeli jesteśmy striggerowani przez coś, jeżeli nasza dusza nas powoduje, że mamy jakieś tam przeżycia, z których nie jesteśmy w stanie wyjść, że mamy jakiś los ustalony, abyśmy chcieli mieć inny los, to bardzo często jest właśnie dlatego, że nasze dusze w sobie mają takie treści, takie przeżycia, które wymuszają niejako taki los. To nie są doświadczenia naszej duszy, bo doświadczenia wynikają z refleksyjności, a dusze nie mają refleksyjności, więc po prostu my jesteśmy jakby za ucho ciągnięci po pewnych wydarzeniach, które nie są dopięte, to są wydarzenia karmiczne, których potencjał karmiczny nadal jest wysoki i nadal ta dusza może nie być oczyszczona z tej karmy. Bo karma to jest takie jakby przymusowe działanie. Osoby, które mają dużo karmy, są niejako niewolnikami w swoim własnym życiu. I dlatego właśnie warto się sobą zająć, duszą się własną zająć warto. Dlatego właśnie nagrywam tą opowieść dla osób udręczonych przez życie, przez własną duszą, aby miały punkt odniesienia, aby miały
perspektywę do zajęcia się sobą samymi i z własną duszą. Mam nadzieję, że dzisiejszy film wam jakoś to przybliżył. Dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierają. Pozdrawiam. Życzę wszystkiego dobrego. Na razie.